денјему лов. Кад пођем у лов, ударим у едно спремање, узбуним целу кућу. Те дај зејтин, те дај крпчики за цевку брисање, те дај песок за рибање цевку на пушку, те дај на рани чапу, па у половин ноћ, око један. Кад устанем, а чапа почне да завира, да келће узбуди цел ниш, пајцг, врни се без лов. Ете тако полани у зимњо време беше пуцао ди студ и дрво и камен, ладно, снег нападаја до колена. У ниш толку нападаја, дек се само димњаци видеше. Жена вика, куде ћеш сргу лов по лај кјамет? Је ли, реко, ја да не идем. Кује још видеја да је на калчу жена забранила да иде у лов? Па што, реко, ако кјамет? Па и ако ме завеје, имам чапу. Па ће ископа тунел, па ће доведе помоћ. И такој, тај дн пуцао ди студ и дрво и камен, а толку сам ги бијана те пао зајци, да ги не мога сам понесем. Него узедо из лојзе едно могаре под кирију, па натрпа на њега онија потепани зајци. А беше ги толка мнозина, да се сл теп онија големи ушеси познаваше деке могаре, а не конј. Леле, људи, што се нам учи тај дан, Боже, врућина, опекла звезда од згор. Па ће под срцем и ја, и чапа, и оној могаре, а мене ми нешто дожале за... Оно је могаре што ће под срце од врчину. Па давај, куртали суј. У овој кућу три шотке, у овој четири јаребице, у овој пет јаребице каменјарке, у овој четири срндаће, у овој два вука. А за мене си остави једну јаребицу, па ми Савка направи таратор са сладно кисело млеко и са смлого бели лук. Па си узмем тамбуру, па си запојем. Onuj moju. Zora zori, petli poju, more pusti me, zlato moje, doma, da. Ima zajci, srndaći, divije šotke, što gi vi u Šumadiju vikate divije patke, da možeš gole šake da gi vaćaš. A u men dobro oko, dobra puška, pa kad izleznem s mojega čapu u lol, tako je bila. Što bre, ne poznavate mojega čapu? Lele, pa to što je bre cetište za ulovu, svet ga nema, za gar bre. E, sg ću ispričam ništo. Ама убаво си знаем да ми не ће верујете. А све је од и реч до речи с тим, ете тако ми овај причас. Сви сте чотели за онуј бабу из Бугарску што разбира што збору кућики. Е тако и ја. Мој ме чапа научија. Један путке тако ја пођо при Пантелејску чешму, ка там сабрали се кућики из цел ниш. Леле!
šta da jedno lajanje, zavivanje, da zagluneš? Tu si sedi i moj čapa. Laje, keljci i zaviva, kako i drugi kučki. Priđu ja bliže da čujem što će zboru, jer razumem kučeški. Čapa me naučija. Kad oni tam zaprisedni kao di taj zbor, izbraše ono krnjo, golemo kuče, ono, nasotira lilkinog, ono, kasapinade. Mnogo pametno kuče. Ovako je poče. Braćo, Miški kučihi, slušajte što oni poručuju naša braća Beligradski kučiki po jedno Niško kuče koje sveg tam živi. Koje ovo je poručuju? Braćo, vika Niški kučiki, mi ovam u Beligrad propadamo. Malo je što ne juru šinteri, nego sveg mora da nosimo i brnjice na nos. Brnjice nećemo ni za živu glavu, jer sveg su počele naše svadbe. I mlado i staro od ženskaći naši šetuju se, švrčkaju se, vrckaju se, a mi sa zbrnjicu se primknemo, taknemo gi, a brnjica, znaš kako, od žicu napravljena, ladna i prilika ni pobegne. Ako ovakoj nastavi, rod će ni se zatve. Pomagajte, braćo, oni šlije, jer bo vi ne nosite brnjice. Ima reč, čapa kalčin. Iskoči ti moj čapa na jedan kamen, turi nogu, nakašlja se, obliznu se, crknu malko vodicu, kako i svaki govornik, zatraži repliku i poče. Braćo, taj poganlk ne možete trpi, mi mora da pomognemo na našu braću Beligradski kučiki. I čuvem, molim, da usvojimo ovuj rezoluciju. Koju ovuj? Niški kučiki sobrani u golem zbor kod Pantelejsku Češmu, ljutu se i bunu se na brnjice što su turene na našu braću Beligradski kučiki. Iskamo da Beligradska opština i kralj, curuknu ovu naredbu. Au, kad vikuše svi niški kučiki, alal ti čapo, alal ti tvoj gazda kalča, kakav gazda, takvoj mu i kuće. Zora, zora, Petli poju, more pusti me, zlato moje, doma da ide, more pusti me, zlato to moje doma da ide. More nije zora, nisu petli, more more beoše ih svakakve. I tmke, i debele, i visoke. Ja, onaj sika što beše, kad beše devojka, tugo. Bolja
Odi sad ovu njojnu kerku Mariolu. Pa što imaše pusto grlo, pa snagu. Pa kad zapoje onu njojnu, iz goru idem, u lojze dođo, upak ti se prevrne. A ja pa zamlata. Amza Suvodolski, uvati se za cunku i srg me zafrkavaju. I u pesnu mne turili. Eve. Bajgi, ja pojem. Uzmi me, cunke, uzmi me, dušo, i ja si imam od malko, malko, od miš mešinu, punu sa sirenje, i ja se ranim, i selo ranim, pa opet iskam svadbu da pravim. Neću te kalčo, neću te šugljo, ti si siroma, niški lovđija, a ja bogata dželevska čerka, ja da zakasam s tebe zevzeka. More, uzmi me, cunke, uzmi me, dušo, i ja si imam od malko, malko, od gusku šiju, punu srakiju, i ja si pinem i varoš pojim, pa opet iskam svadbu da pravim. More, neću te kalšo, neću te šugljo, ti si siroma, niški lovđija, a ja bogata dželevska čerka, ja li da zakasam s tebe zevzeka. More, uzmi me, cunke, uzmi me, dušo. Ete. Kakvi mi sve ne dolaziš u dućan. I ovaki, onaki. I politikanti. I lovđije, bajgi. Ono mat tako sidim u dućan i rabotinci smo i momci čiraci. Te jedni na vrata. Majstor Kalčo, te pripitujemo nešto. Izvolite, reko deca, izvolite. Vika, da ti pitujemo da se upisuješ u politiku. Ma joj, reko, meni mi politika ne treba. A, kaže, majstor Kalčo, ovo je mnogo ubao politika. Da te pitujemo, hoćeš li da te upisujemo mi, vika, u socijali? Kakvo je to, reko, socijali? Kaže, majstor Kalčo, to ti je takvo da se mi borimo, da rabotimo slte 8 sata. Koliko, reko, 8 sata? Pa ja se cel život borim da ne rabotim ni 2 sata, vi me terate, rabotim 8 sati. Normalni li ste, bre? Te tako si oti došao. Ono mače dođuju kod mene, vikaju, majstor Kalčo, aj posao bajele da iskočimo u lov, tam, pri Nišku banju. Reko, idite si vi, ja ću ve stignem. Ne, ne, kaže, posao bajele, pa da idemo s voz. Mene ne, reko, pa dok li god su mi ove noge dve, koje će mi voz, bre? Neka, neka, vika, mi će da idemo s voz, a ti po l, kako, pa će te čekamo tam. Reko, ajde, za majena deca, izbudi si ja. Ne tako so bajle kao ovoga čapu moga, narani ga i pođo si lepo polak. Dođo bre ja, prođo Ostrovicu, prođo tam ovu Gabrovačku reku, prođo još tam neka sela, dođo do Nišku banju i zađo na gore, a bre rekao da ne su došli pre mene. Nema gi, kuku rekao da gi si ne nešto desilo, usput ja u te pa 2-3 zajca, obesigino oni je tamo na onej granjke, rekao, ajde da čekam. Čeka, bre, čeka. Uspava se, pogleda, još te gi nema. Već je podne, debelo podne. Uzosi tamburu, nema šta da radim.
Počesi poem. Canule, canule, bajole, i tile, zlatna jabuko, daj da ubijem majku ti, pa i tatka ti. Ma gledabri, gledane magioš, kad veće poče se sprkljuje, e tegi otud, bazdi sali, noge na njeg nemaju. Kuku rekao, kude se sad? Dobre, kaže, ti li si veće tuj, majstor Kalčo? E, rekao da ste živi i zdravi i ovi zajci sam potepaja. E, pa vika, hajde malo, kaže, da ulovimo. Koji lov, bre, znam ga ja, bre. To se otpuca od jedenje, pijenje, koji lov. Kad smrknu, rekao, ajde se vrtam ja. Pođo ja papeški. Dođo kući, nema ga. Kad jutre sa bajle pođo u radnju, kad eni tegi peške došli od Nišku banju, jer bo ne stanuja ugalj na lokomotivu, pa morali da punu, i peške se dovuhli tek sa bajle. Pa meni će mi vikaju za moj lov i za mojega čapu. To je bre što je psetište, antika psetište. Vikaju, naši kerovi znaju da gonu, znaju oni mnogo kako se goni. Ja bre iskočim sa čapu u lov, legnem si pod neku ladovinu, pod drvo, a čujem čapa kako uvatija pravac i kevće. E te ga ide, reko, ovaj će mi do te razeca. Nema ja šta se brinem. Lego ja, spavam si ja, probudi se kad vidim čapa nateruje zeca prema mene i vrti se sve oko onoj drvo gde ja ležim. Ja ležim, ništa. Prođe jedan krug, drugi krug, čapa. Sve po zeca, zec oko drvo, oni oko mene i sve manji, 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 manji krug, dokle na kraj zec siroma ne skoči pred mene i reče, aman, majstor Kalčo, u te pujme, spašavajmo do Vuču Kelu, bre, molim te. Sedim si ja jedan put tako u moj dućan i rabotim si kako je snab čovek s moji momci, čiraci. A napolje vrne čiša i iska sve da potopi. Kad uleze ti u dućan, jedan oficer li je, što li je, ne videšem, zašto od onoj kukuljaču što gubeše namaknuja, videše mu se srte, mustaći i očesi. Dobar dan, dobar dan, vika, ovo li je dućan na Kalču Dugmedžiju? Pogleda ga ja. Prikloni se, reko, gospodine, ako iskaš Kalču Kujundžiju, taj sama Kalča Dugmedžija, nema ga u ovoj malu. E, jes, kaže, Kalču Kujundžiju, pratiše me, vika, iz dvor. Iska kralj jutre sa bajle da iskoči u lov, pa mu niki reknuja za tvojega čapu, dek je antikapcetište. Ono istin, čapa se pročuja, antikapcetište, kako i ne od, i bišagu ga dobi. Reko, gospodine, prikloni se ja i njega, reko, čapa, gospodine, bez men neće ni da jede, ni da pije, a kamoli bez men u lov dide. Ja poštujem i kralja, i državu, ama ne garantujem za mojega čapu. Neka, reknu on, pođi i ti. Doviđenja, doviđenja. Kači Rakće mi kaže, znaš li ko je beše ovo? Rekao, otkude ga znajem, oficer neki. Ne bre, kaže, poznado ga, kralj lično beše. Lele, reko, crni Kalčo, će napraviš, bre. Tako i beše. Kad se vrnu smo iz lov, kralj me turi u pajton u fijahjer. On sede desno, mene me turi levo, a ispred pajton naša pcetišta kraljovsko i čapa. E, sad pazi. Kraljovsko pceto ide levo, a mojega čapu turilo desno. Pazi što ti je vospitano kraljovsko pceto, pa da nek odaje čest na mojega čapu. Ma antika pcetište, ne li ti vikam? Jedan dan tako ja iskoči u lov sa s mojega čapu, šeta, šeta, kad na jednu poljani zajci, stotinjak ima, kukure košćura botim, sg, pogleda,
Ако опалим с пушку, еден метък ќе убием едно. Ако опалим други метък, два, остали ќе побегну. Щутим, размисли мало, па се сети. Узедо бомбу. Отшрапи бомбу и баци го меѓу ние зајци. Леле, али ја забраи да Чапа врта апорт. Оној што бацимо трчи да донесе. Дох ја реко не, он веќе утрча тамо. Кад груну онај бомба, диже се на прашина, онај дим не среќа, разлеже се оној све дим и прашина, видим мртви зајци, а мој Чапа седи меѓу ни, држи пола бомбу у зуби и нема ни еден зуб. И само ми рече, хта ти е, бре, мајстор кашлех и полудео. Антика пцетиште, бре, антика. А некако на онога сотира Лилкинок, што е пцетиште, што се виду три пут, салте три пут кад пођу лов. Први пут ујутру, други пут се виду на доручак и трећи пут увече на дом кад се врну. Или ти на оног сојтарију, његово пцетиште, не дај Боже ако се шотка појави, па сојтарија прво опали, пак онда баци пушку, па трчу и он и куче кој први стигне до шотку. Тако седам пут сирома и удавија и спевали му и песну. Удавија се један нишлиски калпа и унишаву баш на брзи брод. А сабрали се сви нишлиски мајстори диду да виду Алексу. Удавија се, а његова жена станика, куха и вика и рика, Алекса удавија се. Избацила му вода ноге на суву, кузица му на пинју, удавија се. Thank you.